Tæ hawa yatoh ya nga la yoh ka, hawa yatoh ya katu kawa e khubor na uwi na kitu kiwa heh, wa jooh man uwi nongyalam ki seiñ hapoh ka district. Nin i step hi por wa em hapoh office, da phone sector magistrate nga na hapoh Yathmei Ladthadlaboh wa ong em ki bru, kattu katni ngut ki bru kiwa kwah u chong dukan booh wait yaw tu hapoh Yathmei. U man pyrchah ya ka order mih na ka district, ha ka jooh ka por leh pyrchah ya ka rukom pynlai yong ka chnong hapoh Ladthadlaboh. Tæ hadien wa tip itæ, tæ na ka liang yong i kong Mawlong sector magistrate ong em kini ki nongchong yaw kattu katni ngut kiwa kwah u chem. Tæ nga da e lad ki wan chem kini. Tæ manda wan ki heini na ka liang yong ki leh pynsñiaw ki ya katæ jingeh yong ki nongchong yaw. Ym yoh de ki ya khih ya khan ya kamai kajih hapoh yaw kamjooh i por wa bait. Hadien kitæ pynsñiaw na ka liang yong nga da ong ya kiwa katkam wa man ka case, na ka liang yong ka district administration kamjooh na ka liang yong ka sorkar, da em hi katæ ka jingpyrkhat u e lad chooh chooh ya kitæ kiwi kiwi ki kam khaii pateng kiwa toh ya ka livelihood yong ki nongchong chnong. Tæ kawa sñiaw u thooh bakla na ka liang kitu kiwa e kitu ka pynlait kitu ka jingtip ka khubor wa ka 21 tarik u wai ki yaw, ymtoh kawa mih i ktien yong nga. Kwah pynchia na ka liang yong nga kam ong tu da ong ya kiwa da em ka jingpyrkhat ha kani ka tayaw kawa wan ya ka tarik, katnu tarik u nud u ong, neibhah man ka sngi dang pait i kamnu lai ka case. Katæ kwah u pynchia, kawa ar wan lada wai leh, katkam ka, mo, ka jingktah yong sorkar, ymtoh palat ya ka 20%. Ya katu u ong ya ki dukan leh da ka odd even, man ko kawa bakla. Tæ hi jooh por na ka liang yong nga wa ong lada da em ka jingpyrkhat u wai ya ki dukan. Da em leh katæ ka jingpyrkhat lada wai ya ki dukan, du ki dukan ymtoh biang, ymtoh ko biang ki paidbah. Emkam ki leh i ki li kamai. Mut ha ka man ha ka tarik wa da yoh biang u wai ki dukan, ha kitæ ki por ya kini ki local taxi leh, daw e lad ki kamwa booh ki na ka, mo, jingktah na ka sorkar, kitæ leh ymtoh palat ya ka 20%. Tæ ya katæ ka wai ki dukan hadooh nei ka sngi leh dang ya pait i man ka sngi kamnu yoh, mo, kamnu mih kitæ ki case hapoh district. Tæ da na ka liang yong nga da nei ka sngi da thoh leh ka chithi cha kini ki committee yong ki yaw hapoh Jowai. Wa ka 15 tarik u ya pait lang wa ki sector magistrates, lada wai i hap em chwa katæ ka jingpyrkhat wa bni. Toh ru u ya e order i na jrong mih ini, khlem li pait ha yaw kinu kitæ ki dukan kiwa hoi u wai. Ha ka jooh ka por leh kam da pynmih ha ki order ki yaw, ko da ong ya kitu ki wan ya chem wa nga nin ka sngi, tæ lada wai ya ki yaw leh ar tylli kyndon kiwa hap booh du wa chia. Ko nyngkong u e lad u chong dukan ya kitu ki nongchong dukan kiwa da yoh la kam kamnu chisien ka tika COVID-19. Ki pu yoh ya ka tika, hap pynyoh ki ya ka negative RT-PCR report yong ki, kiwa dep test ki hapoh 48 kynta. Ya katæ ka, ha kini ki sngi, ki sngi ar sngi wan, daw em hi ka rai kawa chia halor ka nongrim ar tylli, daw pait bichar kamnu ka case, kawa ar, daw em ka jingjurip lang wa ki committee yaw, wa ki magistrate, ki dukan u wai, yow yoh katu ka social distancing, kawa le wan hap ar tylli kyndon. Kiwa chong dukan toh ki da yoh ya ka tika la kammon chisien, lane pu yoh ka tika hap pynyoo kiwa em ya ka negative report RT-PCR yong ka COVID. Kani man apply ko ya ki taxi leh. Ki taxi hapoh 20% kheiñ i ki ye ki number yow u lai. Kitæ la hap booh ki windshield yong ki ya ka certificate wa dep inject tika lane ya katæ ka negative RT-PCR COVID-19 report.